да қатолы күндерім. Отбасым бол, менің жүрек бәрі бірдей. Аға келерім, жылуын төккен күндей. Оу, бәрімізге де көрсеткен ол жол. Оу, бұл амуэлі жан әжіміз сол. Оу, арманымызда, бағымызда көп. Өмір ғажап, уайымда жоқ, бізде жоқ. Тегімді сұрасаң, мадригаль. Отбасым бұл менің мадригаль. Ал кеттік пе? Әулеттегі әр адамның құдіреті күші бар. Отбасым бұл менің мадригаль. Кімнің қабілеті қандай? Қазір айтам. Олар туралы тезірек бәрі білгің келеді. Қабілеттерің қандай айтып еш өтінем. Кім не істеп ап сонда? Міне, осы үшін балаға кофе болмайды. Бұл сия пепа жасы да үлкен менен. Көңіл күйі мен ауарай өзгерген. Бұл сия Бруно. Бруно жайлы айтпаймыз. Бұл жайды өзі бәрін жоғалып кетті де. Оу, ал бұл адам Хулиета жананам. Оу, тағамдары жанға шипа болған. Оу, жүрегі жылы мейірімді жан. Ғажап қой айтыңдаршы бәрі де мам. Тегімді сұрасаң мадригаль. Отбасым бұл менің мадригаль. Әй өткетей. Әулеттегі әр адамның құдіреті күші бар бірақ. Отбасым бұл менің мадригаль. Екеуінің сүйген жарым мадригаль. Ал енді бұл жігіттер де мадригаль. Солай Тео Феликс Пепаға үйленген. Ала кема нама кеба. Бойла басқарған әулет бұл мадригаль. Кеттік кеттік. Қамқормыз біздер барлық адамға. Бойдағы күшпенен құдірет барда. Қалад өзгерген, далад өзгерген. Бірлік кетпесе елден. Еңдеп деген бәрін жеңген. Алмана сұйғыр күшті ұрпаққа қалдырсақ ертен. Сонда әпкесі қайсы, інісі қайсы? Адамдар өте көп, миымыз ашып кетті ғой. Тоқта, тоқта, қазір айтам. Бұл үйде көп бала, айтайсың керме санын. Онда мен қазір тізіп айтам. Бәрін айтам. Бәрін айтшы. Бөлем Долорес естейді бәрін. Камил өзгерет, Антонио бүгін қосылат. Алап келерім Изабелла Луиза. Кербезде күшті керемет осындай. Күлге бөлеп маңайды. Оның өзі санайды. Ал Луиза ең күшті. Бізге болған қорған надал жан. Бұл менің отбасым мадригаль. Бірлігі жарасқан мадригаль. Үйімдегі әр адамның құдіреті күші бар. Мінекей осындаймыз біз мадригаль. Адиос! Оу! Ал сенің қабілетің ше? Жарайды енді мен кетейінші мадригаль.